Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 97. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa hûvîdariyê li derheqê rehma Xwedê de. Min hûvîdar be himberî rehma Xwedê, min bêje Xwedê min efû bike, Xefûr e, Rehîm e, Kerîm e, ez guneha bikim jî ez tobe bikim yê min efû bike. Bêje min hûviya xwe ji wî nebire û min nebêje Ev e ji xwe ez çûyî me û ez mehûbî me, ez tobe jî bikim toba min qebîl nake, mû gunehkar jî bê, dîsa mû tobe bike û mû xwe bavje ber dergehê wî û mû hêviya xwe ji rehma wî nebire. Me behsa va vê behsê va meselê dikira. Em gihabî hedîsa 425ê gora rîza Riyadussalihînê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Kunna qu'ûden me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Em li nik Pêxemberê Xwedê rûniştî bî. Em li nik Pêxemberê Xwedê rûniştî bî, rûniştî bîn. Feme'ana Ebû Bekrin ve Umeru radiyallahu anhuma. Ebû Bekir û Umer jî li nik me bîn, ew jî rex me bîn. Fî neferin. Û em yanî çend zelamik ji sehabiyên Pêxemberê Xwedê çend neferik çend însanik. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme min bey feqame Rasûlullahî min beyne azhurîna. Me nerî Pêxemberê Xwedê ji nav me de rabî ser xwe. Rabî ser xwe. Feebta'a aleyna. Rabî û çû. Çû derkê. Feebta'a aleyna. Piçkê piçekê ma dereng. Ma dereng. Ecebo me. Fexeşîna en yeqta'a en yeqtati'a en yeqtati'a dûnena fefezi'na. Em tirsayî ecebo tiştê hat sêrî û çira nehat, nefitilî. Em tirsayî fequmna. Em rabiyê fekuntu ewwele men fezi'a. Yê ji ewil tirsayî ez bîm. Min got ecebo çi ji pêxemberê Xwedê hat? Min bi car ji hevala pirsî, Fekuntu ewwele men fezi'a. Yê ewil tirsayî ez bîm û ez ewil rabîm çûm. Fexerectu ebtexî Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme, ez derketim li pêxemberê Xwedê bigerîm ku çi dike. Heta eteytu haîtan lil ensar, welê heta hatim li nav dehlkik ya ensariya de, ber dîwarê dehlikikê, baxçekî yê ensariya, yê ehl îzelamik ehlê Medînê, Û we zekere el-hedîse bi tûlîhî îlâ qewlîhî, vêca ev mesele hûrî Ebû Hureyre hîkayet kir got got, vêca ew li vê dê cih ew cih nedaye Îmamê Newewî, ew qisim qusandiye, qut kiriye ji vê dê. Ha, heta ew hîkaye got got, Feqale Resûlullah, heta got Pêxemberê Xwedê hûrî got, Îzheb femen leqîte wera'a hâzel hâ'iti yeşhedû en lâ îlâhe îllallah musteyqinen bîhâ qelbuhu febeşşirhu bil cennetî. Bêje ez jî çûm rik Pêxemberê Xwedê nav wî baxçê de. Pêxemberê Xwedê got me, Îzheb, here, femen leqîte wera'a hâzel hâ'iti, te piş vî dîwarê baxçe, vî dîwarê dehlkê, tî kê bibînî, yeşhedû en lâ îlâhe îllallah, lê belê bi werî bi Xwedê hebe. Werî bi yekîtiya Xwedê hebe, yanî şehdebînê bide ku ji bilî Xwedê ti bî îlah tine, vê şehdebînê bide, yê hûrî ti kê bibînî, musteyqinen bîha qelbuhu, vêca qelbê wî tam yeqîn pî anî, ji dila safî bîje la îlahe îllallah ji bilî Xwedê ti bî îlah di tinîne, febeşşirhu bil cennetî, mizgîniya cinnetê bide wî. Ti kê bibînî mizgîniya cinnetê bide wî, Ew ê ku gotî La îlahe îllallah ji dilê safî, ji dilê paqij gotî ji bilî Xwedê ti bî îlah di tinîne. Xwişk û birayên ezîz, mana vê ne ev e ku Muhammedur Resûlullah mûnebî jî mûnebî jî jî çêdibe. Yanî La îlahe îllallah tenê bes e, mana wê ev e, ne mana wê ne ev e ku mûnebî jî Muhammedur Resûlullah, mû baweriya pêxemberiya pêxemberiya Muhammed neyne jî mûne dîsa bi ehlê cennetê, mana wê ne ev e. Çimku yê vê dibîje Zaten pêxemberê Xwedê ye. Zaten qazdê Xwedê ye. Heke hemû vê ji kê digire? Ji Muhammed aleyhî selatû weselam. Muhammed kî ye? Qazidê Xwedê ye. Ha, vêca manî me La îlahe îllallah çi manîdar e, çi muhîm e? Muhammed Resûlullahê. Bûje La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Mana wê ev e. Ne ku hin bijî mesela bijî Fellah û Cuhî û Yêzîdî û yehe yehe hemî dibîjin La îlahe îllallah. Ji xeynî bi xwe ji bilî Xwedê îlah te nîne. Nexwe hemiyê biçin cenetê. Mana wê ne ev e. Ji bilî bi weriya rîsalet û pêxemberiya Muhammed aleyhî selatû weselam xilasî tinîne. Xilasî pey rîska wî ye. Ha, ji ber wî qusem hedîsên wî dixwîne aleyhî selatû weselam. Rewahu Muslim, ev hedîse Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Ve an Abdillah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, hedîsa 426 ê ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê ji wî bavê wî razî be ji herdka dibêje enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Tela qewlallahi azze we celle fî Îbrahîm, Pêxemberê Xwedê ev ayeta Quranê xwend. Ayeta Quranê behsa Îbrahîm pêxember, ji devê Îbrahîm pêxember neqil dike. Ev dua pêxember, dua Îbrahîm pêxember ji me re neqil dike. Ev ayeta Quranê, Pêxemberê Xwedê ev ayeta Quranê xwend. Çi got bi Îbrahîm? Rabbî innehunne adlalne kesîran minen-nâsi femen tebi'enî fe innehu minnî. Got, Ya Rabbî innehunne adlalne kesîran minen-nâsi. Innehunne va sanama gellik însan, pir însan ji rê'ê xistine, birine dalaletê. Femen tebi'enî fe innehu minnî. Kî pey min were, bibe tabi'ê me, Ew ji min e hekî hekî pî rîska min bê ku rîska rêya te ye ya Rabbî, rîska rêya tewhîdê ye, hekî pî pey min were fe innehu minnî ew ji min e, ew ji min tê hesabê, parçeyek ji min tê hesabê. We qewle Îsa, vêca Pêxemberê Xwedê ev ayeta her jî xwend, ji devê Îsa aleyhîsselam Xwedê neqil dike, În tu'ezîbhum fe innehu îbaduk. Ya Rabbî heke ti wa ezab bidî, yanî ew ê ku piştî me bîn muşrîk, teslîs anîn, gotî haşa Îsa kurê Xwedê ye, tiştê hûnî piştî min piştî me ev tiştê hûnî îcad kirîn derheqê min de, heke ti wa ezab bidî, fe innehum îbaduk. Ew ebdên te ne. We în tagfir lehum, heke tu wa efû bikî, fe inneke entel ezîzul hekîm. Ezîz jî tu wî, hekîm jî tu wî, xalib û serdest jî tu wî û ew ê ku hikmeta wî pir û zane çi yê çi bike û yê çawa bike her tu wî. Ferefe'e yedeyhi, ev ayet û ayete he xwendin pêxember, ferefe'e yedeyhi, her du deste xwe rakirin, pêxemberê Xwedê bilind kirin. Hûlî dua kir got, Allahümme ummetî, ummetî, Ya Rabbî tu ummeta min xilas bikî. Ya Rabbî tu alîkarê tu alîkarê ummeta min bî. Ya Rabbî tu ummeta min bibexşînî we beka. Veca hûlî got, Ummetî, ummetî û girî, girî. Feqal Allahu azze we celle, veca Rabbil Alemîn hûlî jê re wehî rê kir, Ya Cibrîlû îzheb îla Muhammed, hûlî got Rabbil Alemîn, Ya Cibrîlû îzheb îla Muhammedîn, Here bigihî Muhammed, here cem Muhammed, we Rabbuke a'lemu, Rabbê te bêhtir pî zane, yanî zane ka ew mereqa ummeta xwe dike, feselhu ma yubkîhî, bipirse ka çira digirî. Here cem Muhammed bêje ka çira digirî. Ez pê zanim, lê belê here jê bipirse ka çira digirî. Fe'etahu Cibrîlu, Cibraîl hat cem Muhammed aleyhî selatu weselam fe'exberehu Rasûlullahî bîma qal. Pêxemberê Xwedê ew ew ayeten xwendî ji Cebraîla got, Gay min bîra min Îbrahîm hat, bîra min Îsa hat, vêca min jî mereqa ummeta xwe kir. Min fikara wa kir. Wehuwe fe'exberehu Rasûlullah bîma qal. Fe'exberehu Rasûlullah bîma qal wehuwe a'lemu. Yanî Malima Xwedê pêhtir pîzane Cibraîl ço ji Xwedê re got hûrî dibêje, Feqale Allahu Teala, Rabbel Alemîn hûrî got, Ya Cibrîlu îzheb îla Muhammedin, Ya Cebraîl here cem Muhammed, fequl înna senurdîke fî ummetîke we la nesûuke, Înna senurdîke fî ummetîke, derheqê ummeta te de em ê te razî bikî, em ê te memnûn bikî, em te dilxwîn nakî, em te naqehirînî derheqê ummeta te de, wela nesûuke, em te xemgîn, em te xemgîn nakî, em te mehzûn nakî. Em hedîsêk dijî bixwînî, hedîsa 427. وعن معاذ بن جبل قال، ش معاذ كرة جبل هات نقل كرن، قال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، بيجا اس پش پیغمبر خوده سوار ببیم سر حیوانوی، سر حیوانکه، یعنی کو بيجا كر لبلی جمع ملمه شرقه کرن نه او کنی ولی بچوی کرن شامی هبی وک هسترا وک نزدیک هسترا مازن هر ویا حیوان کولیه پیغمبر خدا نبجه از پیغمبرم هون کهیلان که هون حسب که حیلش مرانین علی سوار نابه. پیغمبر خدا هستره جی سوار دبی لدفه جی سوار دبی، حتی مثلا صحابیه خوال پش پای خوا سوار دکر، صحابیان پای خوا سوار دکر، سوار دکرن. مثلا زمان مده کو کی شیخ مثلا مریدی که خوا کورل پش خوا سوار بکه، بیجو ورح پش مسوار با از ابل دوا خوا سوار بی اون حسب خوا سوار بی بچی، یعنی مخابن. یعنی پیغمبر خدا ابقا انسان نورمال بی، نوف انسان دا بی، نوف صحابی خدا بی، ولی ره شانی صحابی خدا کران الپای خوا سوار کنی پیغمبر خدا. فقال یا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده؟ قلت یا معاذ قیت زانی حق خدا ستوی عباده ویدا چیه؟ حق خدا ستوی عباده ویدا چیه؟ کو لازم به بک بینه نه. و ما حق العباد على الله، وجه حق عبادی جمع خدا چیه؟ یعنی خدا چه بخواه گرفته در حق عبد ویدا؟ قلت الله ورسوله اعلم. و گم خدا و پیغمبری چه ترزانه؟ قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. حق خدا لستوی عبد ویدا اوکو عبادت وی بکن، عبدیت وی بکن، اطاعت وی بکن، ولا يشركوا به شيئا. ت شریک جرا چه نکن، ت بی شریک جرا چه نکن. و حق العباد على الله، وجه حق عباد لسر خوده کو خوده بخوا گرتی گفته از محقق بیبینما ان لا يعذب من لا يشرك به شيئا، او کسی کو تبی شریک جرا چه نکرین نده عذاب، او کو تبی شریک جرا چه نکرین نده عذاب. خوش کو برندر افتش گلی گلک مهمه، مو تبی شریکا خوده را چه نکه، مو عبدیت جوی بکه، مو سر خوا بر کس نفز نکه و خینی رب العالمین، مو رب العالمین را بچه سجده معنوی اول، یعنی گل معنوی کیره نکو همه انا بجا شریکا جرا چه نکم، ولی مبتدا خواهد بشه بله هر حال و حرکت خواه مخابن مو گل شریکاش خود را انسان هنه گل شریکاش خود را چه کنه. فقلت یا رسول الله افلا ابشر الناس، گما یا رسول مگا یا رسول خوده اول مزگینه بکینم انسانا. قال لا تبشرهم فیتکلون، نخیر نهو نبجوا چمکویه خواستست بکن، یه خواستست بکن، یه بیجه نه مشرکم و از اما چه بکم بکم و نه بلو و نکنه لبله، یعنی خود هوری بخواه گرتیا. خوش کو برین دلال بلا وده بسکنه حتی درس که آمده ببینن خیر و خوشیه دا.